Assalamualaikum di awal kato salam kaganti siriah pinang barat rokok dan seguluang. Pengarang gunung basobasi pembuka undiang gerang banyak rila jemaah pamanuai. Maka saya susunlah kasek nangko disusun lalu ditatiangkan terunjuk kabakeh mamak sidang pandanga kasadonyo. Nan duduk saya daran tagak sapa matang dari juang lapeh kapan ka indak ringgo jebabateh sampai kami menghantarkan kato. Adapun kato nan kedirapakan. Komah lama liek mamak pandangi. Balenong kita samusurang nan bak baliang siroda kinci ababega baulu jawe. Membawa pisah jucurito berisi nasib parasayan buah tangis di hari tua. Judulnya Rato Maenggi. Bukanlah sarok-sarok saja mak sarok ku ado silaronyo sapu kan taruh kailaman. Bukan maratok-ratok saja isu kok lai kagunonyo ambil katelong kapedoman. Limbak ngendari pada itu. Taradok buah tangan kami nan terhimpun di tengah-tengah di lingkuang orang narape. Nyampang kok kurang lama mani. Racik bawang nan tak alwih rono pucet dek kurang kunik tahamba telambiak mata. Maafkan kami tentang itu. Malum lama. Lado dipaci kurang darek karambia jauh di pasisia bawang mahari pamaneh kami nan tidak ada dayo. Maka tantang salah silik sumbang jogawa. Nyota lenggok adat sopan santun tuah pengulu kota kirai martabat tuangku kota linteh. Lapehkan kami dari sawa mak sangkut semangkut dalam batin salah nan tidak disengaja. Pada Allah tobatlah kami. Maka kini tarimalah juadah kami pakirim dari Balerong masa anda tuah perpatiah. Ikolah Rato Maenggi. Selamat mendengarkan mak. Kalau dino dimanuangkan diagak di kanang-kanang dicubo membilang surang. Makoi duitku serupo jarasian san. Lalu sakalo ari subuh tagamang kesinta tidua tahampe tangan kalantai. Di kaca-kaca kalang ulu diresek-resek tapi kain kama painyo mimpi cako. Sabab balah deba itu. Raso kapatang jadi umbuik sabantanan ko jadi daun kinilah nyato mangarisi menanti guguanyo lain. Tapi bana bak tutua buya, apalah kato dek beliau. Sewaktu lahir disambut azan, setelah mati dilepas salat. Maka alangkah pendeknya antara azan dengan salat. Selama ikamat dibacakan, sekianlah hanya kehidupan. Patuan salat. Hanya salamu kamait dibaca orang baralah bana kepanjangnya 9 kato dilewakan tindak aladiat dari itu. Salorong dek badan diriambu. Di maso bak kini di musim semusim nangko sadiang tagak diambang patang-patang bajawe sanjuari. Awan di barat merah sago mentari mahatam turun hilang di salo-salo bukit. Cici rimbo basautan layam baransua pulang kandang bintang nan tampak hijau. Batingkah bunyi gua tabuah gari dari surau. Mako di bates siang jo malam ko di ujung supadan hayat. Tabayang tubuh dalam camin badarun darah ke jantung. Dicaliak-caliak dipandangi. Badan rangki rom malalasua uban memutiah labat tabua angok di tingkah-tingkah kedua urang pala awak pajamu. Jangik nentagang makinkan dua pemandangan barang sua kabua pitih habis taragak timbua kian meranggang pintu kubur. Maka batanyolah aku pada diri batimbang dakwa laya batimpo sudi kebatin. Kok bala buah di ma ko taluak nyorabah kamanu taguliang nyo mati sialah manapan. Siku tasera buah rato, tasera tak urang kememilih tak cicia tercampak saja. Lai bana urang nan kanduang, tapi tak ada barang di kanduang. Taga dek badan buruak tinto dalianan sakah untuk ngambo danga dek sultan baritonya. Tak kalau masuk dak ulunya. Malam semalam di parampet, hari sehari di patigo, anak di pangku arek-arek, kemanakan di bimbiang di pusako, orang kampuang di tenggang juga, itu ketuah bamakan. Sajak semulai dari talu, anak dinang digadangkan, ditimbang pagi jo patang, rangit saikua bahalaukan. Jo dendang melalokkannya. Oh nak kanduang balahan diri, yudek jariah palareda membuah hati limpur kurang. Gadang anak, gadang lahintan ke pembimbiang ayah kok lama ke pembangkit batang tarandam palawan nonjak dunia orang.
Maka batara lah mencari makan hujan jo paneh tak batumang masuk kampung keluar dusun juru jala dan orang. Kadanga kayu babuah mengiro tabang masuk hutan menuju rimbo na setumpak. 5 rumpun 5 mengakeh 5 daun 5 mencotok pada masa marau pulau. Hari patang galok pun tibo dikaja-kaja baliak pulang surui ke pinang nang sabatang menyilau sarang batinggakan. Baitu konon dari bapak. Sadang memangku-mangku anak disambia membimbiang kemanakan. Ko atok patui di sisi lantai nalapuak dikajangi pasak nangguyah di petago. Nyampang pamatang kok nyotaban tali banda kok tahampang. Nang tinggi raso kemaimpok nang panjang mungkin kemelili pari depaga kok tarompak awak pagageh turun tangan. Pasuwo elok jeburu batimpo mujua jo malang. Nyotumbuah capuak dinalicin baju pang tantang naluruh patui nambungkuak kadirawi nanujuang makanan sisia. Maku awak lah tagak di pintu tang kadang-kadang di pintu mati. Lompek selompek ambuat tibo sensiang kain nalah jelatang baitu martabat jadi nama. Tibo pulo bermasyarakat. Kok pusako kan yo saling kakau, tapi nagari saling adat kampuang nan saling kau. Ya pun bajalan nindak samo capek balari indak samo kancang. Kailia sebondong ilia orang kaulu awak kaulu lai sair yang jenang banyak. Kok bayua samo maisi indak bana panuah kateh panuah ke bawah lai juo ketek kayu ketek dahannya. Dipikua sekiro kata bau dijinjiang sekadar kata paci awak nan pantang ketinggalan. Itu dulu di sana. Dulu semasa tampuak sedang bagatah sangkit daun lai banyak putih kunyang lai menggatah. Tapi kini bang, nan rimbun kinilah roge, nah rampak kinilah kulai. Dahan sakah rantiang meranggeh daun dua urek korate. Jangankan buah bilang tangkai kutiak nanindak adolai bungu kekambang ketiaro. Hilang rono dek panyaki, hilang letuah dek musikin. Mati ayam mati latungau tabuang gunung nan seisu. Kurang sagan memandang tape, awak dudua inyo menggendang jalan lurus dibelokkannya. Dek paham galagat karena tapaso bajalan manapi-napi kok duduk menjauh-jauh. Naik lalu ke rusuk rumah kajanjang orang konompe. Di pado suatu malam, badantang jam di dinding pukuah dua baleh tuagaknya. Suni nambukan nalang-alang hanya lantibang dan padendang bisa lo cacak kateh param. Sayut-sayut anjing menyala sinan taraso bunuh diri. Takana bunyi pantun nurang apulah bunyi pantunnya. Sawah laweh panjang bekelok dibajak jeban tiang putih jiluang tatagak tuo. Kasiah urang masuk layelo. Sayang urang binang kabuliah lah tuo badan tercampak saja. Nak duo pantun sair yang tigo dan mungkin panjang ame. Ko indah ranggeh di Tanjuang cuma nak ampayan kain malayang-malayok pulau tibu di tabiang batebaran. Ko indah ameh dan kandung dun sana jadi orang lain nan sayanglah jajok pulau kurang kulit yang menyisirkan. Namun semantang pun itu stan. Tarado angkunan sanasib saido saparasayan menanggung apo nanambut tanggung. Dari siko kami pesankan. Janganlah mau pek menyaranto. Usah menyadajo mahamun itulah adat padu alam. Masolai yawak batahun karena datang dak tahalau kok pipi inggo dak tagaro balam lah satu mencutoi kumbang barulang petang pagi manci besarang diuretnya kok gunung hamu dipianggap. Tapi padi pulang musim talampau batabua jarami di pamatang buruang nanindak melewek lai murai pun haram menyilaunya. Antah kok koncek menonggoi tampan kejadi bungulu contoh na sudah badan kita menjadi orang laki-laki. Tak sia orang gadis salah talukih di tapak tangan janjian saja ada ulunya masuk di rahim bundukan doang. Itulah nasib orang namakan. Untuang dan usah bisa saja. Bukan tu ambo takut mati stan hilang dan tidak digamangi kita kan datang dari Allah kembali kayaknya. Nan bedo mua berpanjangkan iduit mengumuh bandua saja. Tak sesu anak kamanakan bado seorang berkuliah yang memandang diri tak dulu. Kok buliah pinta ke pintu. Nyampang luluh doa jo kawa capeklah baa dipanggilannya. Oh bulan pai dan hilang mentari bau dan lucu. Nak lapeh baban di dunia dia kira hanya tu elok buat tertanggung. Menurut
Barabui urang cadiak pandai nan balubuak dalam deaka bapincuran janiah dek budi saya nyelandai jepi tua. Adapun didik laki-laki ko tabagi tiga zaman. Manolah zaman nan tigo, pertama zaman kudo pacu, kedua zaman jawi pembajak, ketiga zaman kucang tua. Baabar itu kudo pacu. Awak gagah bulu bakilek, badan gampa kepala tagak, ikut tegerai menyalasai membalik gabang di kudo. Makannya rumput pilihan basabi di pagi hari sadang ngalake-lake ambun layu sahalai babuangkan. Daunnya pangarang pucuk, nan randah gatia-gatialan lama ado manis tabau itu makanan patang pagi. Dadak batintiang alwi-halwi batampi ndak baratah sudah batampi baindang pulo alwi nanelok dipakasai. Minumnya dari yaya tumbuh di ulu mangko disawak janiah bagaikan naya mato ditampuang di pasugadang. Baru saja keluar kandang sikit bermain nate bawah digosok menurut rabah bulu tersonsang disipak kanyo. Pandanglah pulo palanonya. Kain biludu merah jambu basulam jabana ngameh takanak rendo ampek sagi ambu-ambu babilang sudui. Pilin bepilin tali kakang sajalan banang 7 rupo harago nan tidak taharagoi harago timbang jenagari. Joki memapah ke galanggang diracak lalu dipacu. Manduo cendolarinyo salangkah pantang ketinggalan sapa aram kalintasan. Sorak jesurai jadi bungori wah latapua kuliniang. Barabui urang nak membali. Joko ditukai lok bana main buah hendak labaa. Salang sebanta jadi juo ketampang mambiak keturunan. Itulah masuk menjadi anak muda Ustaz. Hati gadang pikiran kambang geliang bak geliang sri hareh lonjak serupo labuanyi. Tansano bumi ado batampuak di jinjiangnya sapalah tangan. Tak ada kandak nantak dulu. Pantang pintunya tak balaku. Sabab maneh sayang bapak pun kasih mamak lah satu memanjaukan kari je baik yang petaga. Tindak pangana masuk itu selain menggili-gili badan maradai kian kamari. Nan gadih makanan kijo narando ke masak gemai disapu di bulalangnya ditagah ke disolangnya awak kan santiang dan nyurang. Adapun masunan kedua adalah masu jawih pembajak. Pagi-pagi keluar kandang dihalau ke tengah sawah tada yuak jalan di pamatang. Lalu laki pasangan nateh kudua disandang kayu bajupang mengganyui tali katayo dielo singka pulang pai. Marancah diluluak dalam malangkah tatagun-tagun barek dan tidak takatukan dek baban di kayaidu. Kudua luko angok balasau lah guyah sagaloense raso kalarak asandian. Tapi usahkan panek kawaranti lacuit berapi suak kida cambuit pemain nateh pungguang. Salasai sawah nan bunta, baraliah ke sawah panjang berpindah pulau ke nalaweh berbilang piriang wisuda. Kurang makan awak kok tagak, pasangan tak lapeh dari badan. Kok manjulai rumput di pamatang, kok ijau bana daun jaguang jauh nan tidak kata jangkau taragak sama di kaluakan. Hari patang bajaklah tangga dipawi di tepi ladang. Diganjua ke rumput banyak, tak cinto je batuang batuang daun linta buang rampak mudo. Ulah dek tambang batu namkan diansua saja rumput pai. Sadang mengunyah-unyah pawa datang gubalo mahalaukan bararak kabaliak pulang. Kok bagageh bana masuk kandang ilalang masih menantikan di mamah sepanjang malam menunggu hari ke siang-siang menyandang bajak dulu. Baitu berbilang musim. Itulah masuk menjadi orang gadang stan. Sasudah memikul tanggung jawab membawa beban rumah tangga. Mula-mula yo takar biasa. Kok payah awak di pasar, kok panik badan diparak pulang ke rumah dapat ube inyo kalai ke penama. Alun kenaiak nyola galak, basonsong jemulik manih bajapuit sehingga janjang. Awak dudua ayat talatak nasi barasuk bahidangkan makan baradok papandangan. Kok amba bana garam gulai agak kurang lado sambanyo, namun dek ulah galak tak sudah kecepoh duduk nama gilo. Maka lama lah jari yang pada limpo goreng maco rasa dendeng. Makin babudek makin kami genyong membuat galinggaman si ginyang membawa luar. Ibarat memancing ditunggu air, umpan taserak ditanuangi duduk menjongkong di tapian sambil memandang ayah. Kadang bersiwa-siwa ketek tali tagang piapuang hilang disintak juaran tinggi-tinggi. Kok tak dapat bana ikan puyuh stand di denai ganyuit namparalu kecipu ayah nama Nadia itu parangai laki-laki. Alun cukui semua jaguang mulai berubah saleronya. Nan ganja-ganji awak kandak kanan sari-sari nanya minta.
Rupanya beliau dalam hamil parangai pajatu agaknya itu kan gali kang mengandung. Bulan cukui bilangan sampai tibolah orang nanti-nantilah laia supiak ketek sarawi bana jemamanya. Tambah halek tambah hidangan pesisia naik tengah jalan bendi laju maidokan. Cio rumah baru kalansai kredit TV alun nabi rekening lampu hampir tibo. Kini utang kabi dan lama nanti rumah sakit mesti dibayar pitih na alun tentangan. Unju anja sepanjang jalan bak kacang dia pikir. Anak baransua gadang juo lah agak talai nasi masak kurang dicinta reka baju biliak naninda arun lai. Laia pulo anak kedua batungkeh anak ketiga nan kampe datang mencogok nomor 5 sadang tabangkalai. Babilang tahun kemudian standa labe candonya buah batangkai batandan-tandan rundua ladahan memikua nyoraso kesakah kaparean. Ini anak nan tuo di SMP. Nan nomor 2 tamai SD adiaknya di kelas sampai nan di bawah lah kelas 2 si bonsu dapat masuk TK. Mandehnya langganan dokter sure ranggae di Bupulo rusana dicari laki kemanakan dilamar orang. Di kampuang sedang membangun, maka jangan nampak kuruh di baju jarang usah tersingi mularek pulang agak sesebiang satu. Iko dirayo ke 30, baju baru ndak boleh hindak nan pitah wajib hukumnya. RT Yuansip menyasarkan ni peda tak dapat janji pajak iko yuran itu. Sadonyo pitih. Pitih jo pitih sekali lagi pitih tan. Iyo kok lai kapa gadang pesisia kurang ngari elok angin selesai. Ndak taraso lapi ombak kalalok sanang nang kodohnya. Tapi coba bayangkan, sakironyo bidua tetek muatan sare pandayong bilah lapuak pulau. Badai turun pedoman kalam meliwak-liwak tiang tangah sapuak sapah patang kemudi menanti karam menyolai. Kok sampai baranak 78, kamanakan bapak indah awak nan surang pagantuangan, di sawah pangkua balabiah di lapiak tindan tak cukup, tantu kabadarak-darak tak debati kia badan dan tuang jantuang dia usuak kamala badan kabatengkang. Siko bana cok terambau. Nan manggaleh kabasigalia membali sukek balanjuang menjua gantang bapape kurang sapasa di panguanyo inggak samang bekicuan. Nan tani baparak laweh karambia orang dipanjeknyo kulit manih di kubak tagak. Angku tukang mencilok kayu angku labai baca gayat jadiak pandai geser ke geser. Kok guru makan kemuri tagagau-gagau ragayaknya. Sapiak pulo demak supir main mato jo orang bengke dirubah angko kuitansi underdeal dalam mojo. Kok pasisian naik di jalan londong sadonyo masuk saku bilalang dapet siang. Pareman nupai jodu balang lain pulau tu masaiknya. Siko lah bagak bakaukan hariak garatak jodu lalang sekali-sekali main tangan. Nyampang kuk tibo di pegawai menyamun di ujung pena menepok di dalam buku jongkek kian kepoh kemari jilek ateh daram ke bawah. Kok nan banyak menekuk nomor info ke info ditalaah karasian picayoban orang gilo tuan alahnya. Taradok nan jujur luruh tabuang iman taguah malu pun taba maku tangguang kalah ibu mengetalang. Basaok tangah dua itu bak banda tunggang kaulu dalam kateh kaki Sarawak. Lah pirang kupiah hitam menyabut nasi kini laci tangguang rasai kaladek sultan menjadi orang laki-laki. Manalah dusana orang pendana. Kasabui zaman nan ketiga ialah masuk kucing tuo. Baalah pulau curitonyo dangalah kisah dipapakan simakkan bananya ternyata. Lah kanasib dek kucing tuo bulu kusam tumpak batumpak ikut kucuit meleo lantai tulang punggung elok detong. Kuku maja sayanglah tangga mancik dan tidak sagan lain. Naigwi-egwi nayak janjang lah suko bapaneh pagi. Ilo kadapua tengah rumah badiang disudit tungku bagaluang dia buangi. Baru balego cawan pinggan mendanga garacak gulai mato nyalang kalingo tagak melompek mengiong panjang. Ibu nan ketek mencuekkan datang nang gadang malangkahi mesek kanai karaja. Kurang lajajok kesadonyo baru melewek lidit tibo ditaruah apo kagunonyo tiok di usia tiok pulang tak sama kapailai. Kok taraso awih jalapa nanti kan orang makan dulu. Pilih rimah dilapiak pakame siso tulang ikan. Nyampang lain nasi balabiah. Itulah rasa kiawak tarimo di suku hati. Itu pun ngacokkan itu buat. Tak cemo mencilok sambalnya to si balang nambaulah kucing ini tambah parangai. Hukuman awak menerima dek takut mengaku saja.
Badan letai yang bagaruah indak tagarai nayak parang usahkan mancik ke ditangkok cacak jatuh hindak tacakau kapuyuk lari indak talalah taga salero tajam juo apo katenggang kucing tuo. Itulah misalnya umpama stan tapi di badan nenggi gini. Awak rangki ati paibo sakit tak urang nambah tanyo. Upek cara coba katutui hariak keganti minum pagi cucu lah satu mengatakan. Kok naik kutiko orang makan, jo tunjuk menyuruh lalu taruh ke dapua ke belakang. Kabak minantu sedang di meja patah salero sutan makan terganggu begindo lalu siang. Dek batuak kengkong bekengkong bak bunyi sinapang masin. Lah 2 kali menggulung rokok, baru mencogok nasi langkok panuah berisi priang kanso tak mungkin bertambah lain. Hari malam kan tuak pun tiba, maraok di bilik dapur sesimpang jalan ketungku di rusuh arak-arak priang. Anak minantu di kamar muko, si nenek di cucu di bilik tengah awak mendapat umur pinci di sudut paling belakang. Tapi semantang pun baik itu, kan. Kok tiba di panggung di bioskop, ikolah kalas paling mahal. Kok tiba di main bola tagak di gol pintu gawang menjadi kiperang namuhan. Dan sano di dalam kantua siko bana ruang direktur balirik satpam jago pintu. Taga di dalam rumah tanggo stan nikolah tampek paling sadia. Daerah terlarang bagi tamu, daerah angker de minantu, pondok derita carut ini. Tapi kaba aja. Itulah jinih parasayan nasib maenggi barapakan antah berdiri dan bersurang. Anda dolai lalu delo saruang bakalumun giriang gumiriang ayam mato mana buat banta tak saruang antah kabilo kalarainya.